ពាក្យប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងថ្នាក់រៀនសួស្តីបងប្អូនអ្នករៀនភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាអំពីពាក្យដែលយើងប្រើប្រាស់ជាប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងថ្នាក់រៀនទី1 chalkboard chalkboard ក្តារខៀនសរសេរដីសទី2 screen screen អេក្រង់ទី3 student student សិស្សទី4 overhead projector overhead projector ម៉ាស៊ីនបញ្ចាំងស្លាយទី5 teacher teacher គ្រូបង្រៀនទី6 desk desk តុទី7 chair chair seat seat កៅអីទី8 bookcase bookcase ទូដាក់សៀវភៅទី9 globe globe ភូកូលឬផែនទីឬផែនដីទី10 clock clock នាឡិកាបោកទី11 cassette player cassette player ម៉ាញ៉េទី12 map map ផែនទីទី13 pencil sharpener pencil sharpener ប្រដាប់ចិតខ្មៅដៃទី14 bulletin board bulletin board ក្តារបិទដំណឹងទី15 computer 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 ទី16 chalk chalk ដីសទី17 chalkboard eraser chalkboard eraser ប្រដាប់លុបក្តារខៀនទី18 pen pen big ទី19 marker marker fern ទី20 pencil pencil ខ្មៅដៃទី21 pencil eraser pencil eraser ជ័រលុបខ្មៅដៃទី22 textbook textbook សៀវភៅអត្ថបទទី23 workbook workbook សៀវភៅការងារទី24 binder binder សមីដាក់ក្រដាសទី25 notebook paper notebook paper ក្រដាសកត់ត្រាទី26 spiral notebook spiral notebook សៀវភៅកត់ត្រាមានកទី27 ruler ruler បន្ទាត់ទី28 dictionary dictionary វចនានុក្រមទី29 picture dictionary
picture dictionary វចនានុក្រមរូបភាពទី30 the alphabet អក្ខរក្រមទី31 number លេខទី32 raise your hand លើកដៃរបស់អ្នកទី33 talk to the teacher និយាយទៅកាន់គ្រូទី34 listen to a cassette ស្ដាប់កាសែតទី35 stand up ក្រោកឈរទី36 sit down take a seat អង្គុយចុះទី37 point to the picture ចង្អុលទៅរូបភាពទី38 write on the board សរសេរលើក្តារខៀនទី39 erase the board លុបក្តារខៀនទី40 open your book បើកសៀវភៅរបស់អ្នកទី41 close your book បិទសៀវភៅរបស់អ្នកទី42 take out your pencil យកខ្មៅដៃរបស់អ្នកចេញមកទី43 put away your pencil ទុកខ្មៅដៃរបស់អ្នកវិញ